Oras madita kamang dot taminang tatangi homahatan itu hata di pesta Pentakosta na paduahon di bagasan Sadarion ima hatan itu hata na tersurat di buku Opak Musa bidu 27 mamuka masian ayat 10 tu ayat 20 tolu hujahok kami ma hatan itu hata dihita di tonga-tongata songonom ma didok dungi romuse hatani Jehovah tu si Musa arahom ma bahed dongamu si Joshua anak ni Sinun sahala nang maruli toddi tu bagasan rohana jala ape homma tangamu tu ibana dungi di pajongjong ma ibana diadopan ni Malim Eleasar dohot diadopan ni Sadok Huriai jala dileho pareta tu adopan ni Matana Sidai ikon lehonomu huhut sian sahalam tu ibana asa Sadok Huria ni halak Israel tu mangihon ibana dungi ikut jongjong ibana diadopan ni Malim Eleasar asa ibana manukun Jehovah taringo tu ibana marhite ite uhum ni Urim diadopan ni Jehovah ikom marguru tuhatana nasida ruar dohot masuk ibana tahe rodi sude hala Israel rap dohot Sadok Huriai dungi dibahen si Musa ma songon na tinonahon ni Jehovah tu ibana diarahom ma si Joshua jala dipajongjong ibana diadopan ni Malim Eleasar dohot diadopan ni Sadok Huriai las dia pehom matangan na tu ibana jala di tonai ibana hobbar tu na pinabuan ni Jehovah marhite sian si Musa ima sahatna di hata Indonesia hujau kami majo Bilangan pasal 27 ayat 18 ke 23 lalu Tuhan berfirman kepada Musa ambillah Yosua bin Nun seorang yang penuh roh letakkanlah tanganmu atasnya suruhlah ia berdiri di depan Imam Eleasar dan di depan segenap umat lalu berikanlah kepadanya perintahmu di depan mata mereka itu dan berilah dia sebahagian dari kewibawaanmu supaya segenap umat Israel mendengarkan dia ia harus berdiri di depan Imam Eleasar supaya Eleasar menanyakan keputusan Urim bagi dia di hadapan Tuhan. Atas titahnya mereka akan keluar dan atas titahnya mereka akan masuk. Ia beserta semua orang Israel segenap umat itu. Maka Musa melakukan seperti yang diperintahkan Tuhan kepadanya. Ia memanggil Yosua dan menyuruh dia berdiri di depan Imam Eleasar dan di depan segenap umat itu. Lalu ia meletakkan tangannya di atas Yosua dan memberikan kepadanya perintahnya seperti yang difirmankan Tuhan dengan perantaraan Musa. Di sima sahat ni hatan itu hata di hamuak kamang dot taminang di bangsa Israel di tonga-tonga ni pardalanan nasida siat tano Mesir asa sahat nasida tu tano Kanaan holan tinggal manari-pari air Jordan nama lapatanna sudah dekat sudah mau sampai mereka untuk memasuki tanah Kanaan mereka hanya tinggal menyeberang sungai Yordan saja alai romahatan di debatatu si Musa otak niomma pardalanammu ninna tang di luas debata si Musa sahat tutano Kanaani dungi di dok si debatama museng tu si Musa ala neng mate maibana bahwa dia juga akan mati dan dia tidak akan bisa berkesempatan untuk menyeberang memasuki tanah Kanaan. Hola di luas mana hola mamereng sian nadau nama. Di luas debatai mana hola mamereng nyamma tano Kanaan na di parbaga-baga na naing silehono ni debata di nasida. Alani di dok debatama asa adong penggati supaya kepemimpinan berlanjut. Isema negabe manguluhon didok debatama pilih ma si Joshua negabe panggati ni si Musa. Maka Tuhan memberi perintah supaya
dilantik Yosua menggantikan daripada Musa. Molo tabereng akka amang dot taminang si Joshua gabe sahala pemimpin manggatihon si Musa adong dua tantangan na ikon adopanna. Na parjolo ima tantangan ima nasian bangsona sadiri na ikon uluhonon nanno. Tantangan pertama adalah dari bangsa Israel. Buasa gabe tantangan ala Israel ala memang garu si Musa nongboi di ida nasida akatadda halongangan di bayar di batamar hite si Musa ditulak nasida do si Musa mangalo do nasida tu si Musa saya marjogal do nasida tu si Musa, apalagi tu si Joshua. Apa ini si Joshua ini? Belum tahu apa-apa ini, kan kira-kira seperti itu. Ahamana boy binotoni si Joshua on, daido pikiran ni hala Israel bisa seperti itu. Tentu orang Israel menganggap rendah Joshua karena mungkin mereka menganggap bahwa Joshua itu tidak memiliki kekuatan apa-apa garu si Musa nong marsahala tong ditulak nasida tong mangalo maul tugu-tuguan hala Israel songoni manang lam si Joshua. Ini adalah tantangan yang harus dihadapi oleh Joshua sebagai seorang pemimpin. Kemudian tantangan kedua ima rosian akka bangso-bangso na adong di tanah Kanaan. Bahasa Allah memang ditiki diuluhon si Joshua anob bangso Israel ikon adopan nama godang akka parporangan. Peperangan yang harus dihadapi di depan untuk menghadapi banyak bangsa-bangsa yang ada di tanah Kanaan. Ditabba museng hala Israel nong sanga terima berita bahwa di babiar-biar hala Israel madok terberita do halak na di tanah Kanaan ini na ima hala akka jol mana belga-belga orang-orang besar, orang-orang yang raksasa. Jadi ngadong berita sahat tu tonga-tongani hala Israel dang neboi hitamonang maralohon nasida akka jol mana belga do nasida. Mereka adalah orang-orang yang hebat nina. Jadi ngasanga mebiar hala Israel laho masuk. Mereka ketakutan, tidak berani untuk masuk ke tanah Kanaan. Kenapa? Karena mereka berita-berita simpang siur di tengah orang Israel. Kita tidak akan bisa menang. Mereka itu orang besar-besar semua. Demikian. Ima tantangan yang dihadapi oleh si Joshua ketika dia harus akan memimpin bangsa Israel ke depannya menggantikan Musa. Jadi tantangan itu ada dari orang Israel itu sendiri, tantangan itu juga ada dari bangsa-bangsa lain yang harus mereka hadapi. Alani ido akamang do taminang di dokma di baga 1 tahun akka dia mana yang si patu paun ditikilah melantik si Joshua. Apa yang harus diperbuat supaya Joshua itu dapat menghadapi tantangan apapun? Baik itu tantangan orang dari orang Israel ataupun tantangan dari bangsa-bangsa lain yang harus mereka hadapi. Apa yang dilakukan oleh Tuhan, apa yang akan diperbuat kepada Joshua supaya dia sanggup menjadi seorang pemimpin yang benar-benar menghadapi berbagai persoalan dan tantangan yang dihadapinya. Nah perjolo di dokma di bagasan hatan itu hatta di son ikon di pabaki doibana di jolo ni malim doho di jolo ni akabangsoi marhite na mga pehot tangan. Jadi ikon berengon ni sude sa luhut bangso Israel jala berengon ni sude akka malim diadopan di debatado dipilih di pabaki yang go si Joshua. Semua harus menyaksikan. Jadi penetapan Yosua itu menjadi seorang pemimpin menggantikan Musa bukan dilakukan di tempat yang tertutup. Tetapi harus semua melihat bahwa Yosua lah yang menjadi pengganti daripada Musa. Jadi holak dakolan hata-hata, tetapi semua harus menyaksikan. Kemudian didok ikon begion ni saluhut hala Israel ma di pasaha tu si Joshua ahana gabe tugas dohot tanggung jawabnya. Jadi semua orang Israel harus mendengar bahwa inilah yang menjadi tugas, inilah yang menjadi tanggung jawab Yosua sebagai seorang pemimpin. Dan semua umat Israel sudah huriai ikon manangihon, ikon mabege. Inilah tugas dan tanggung jawab dia. Kemudian di dok mamuseng disi
ikon lehonon ni si Musa do deba sian sahalana tu si Joshua. Jadi molo didok sahala, molo di hata Indonesia didok ima wibawa. Wibawa karisma. Ya, jadi artinya kalau dikatakan sebahagian daripada sahala ni si Musa di pasaha tu si Joshua, artinya bahwa memang Musa itu memiliki wibawa, memiliki karisma untuk memimpin orang Israel dengan tanggung jawab khusus yang ada dia miliki, yang tidak bisa dikerjakan oleh orang lain selain daripada Musa. Tetapi Tuhan katakan engkau harus memberikannya sebahagian kepada dia. Lapatannya bahwa memang ya Yosua yang harus akan menggantikan Musa, maka Musa juga harus memberikan sebahagian tugas dan tanggung jawab dia. Iko pasahaton ni mana datong, tu pengganti ni mana. Jadi dang boybe holan imana mengulahon, tetapi dia harus memberikan sahalanya kepada orang yang akan menggantikan dia. Ido molo didok nakaning sahala. Dungi ikon sukuno do haputusan ni urim ninna disi. Ikon sukuno do haputusan ni urim. Jadi molo di hala Israel adong do pahean ni malim. Adong do na diguari urim dohot tumim. Jadi adong urim dohot tumim ima songon batu bulat na ceper di mana. Jadi adong do di baju ni malim songoni na dipakai laho majalo haputusan. Laho majalo haputusan doho petunjuk nasian debata. Jadi batu urim dan tumim ini akan dipakai untuk melihat apa keputusan Tuhan. Jadi molo urimon ima warna nabotar, tumimon ima warna nabirong. Jadi urim dan tumim adalah, kalau urim itu warna putih, tumim itu warna hitam. Jadi itu ada di dada dari seorang imam, seperti itu. Ada di dalam diri seorang imam. Jadi itu dipakai untuk melihat apa keputusan daripada Tuhan. Jadi cara pamakena nahira sehira batu undian. Songo batu undian mak. Jadi imana adong di baju ni sahala malim. Jadi ada batu ceper yang berwarna putih dan berwarna hitam, dan itu akan dilihat apa yang menjadi keputusan Tuhan. Songoni akamang dot taminang. Jadi neneng dohonot disi, neneng dohonon sian akka proses cara-cara pelantikan daripada Joshua ini, neneng dohonon na bahwa memang asaboi di ida jala di bege bangsoi bahwa Joshua menggati hosi Musa na dibatado na memilit gitu. Tuhanlah yang memilih Yosua menggantikan Musa. Molo nung ngadebata na memilit ni si Musa, totu dangadong be narumenggan bahwa tidak adalah yang lebih baik. Neko porseado nasida bahwa memang molo debata nang memilit nong imana nadumenggan. Wah, asa tubuh pos ni roha di hala Israel. Mereka supaya yakin kepada kepemimpinan Yosua, bahwa Yosua itu memang benar-benar akan dapat memimpin mereka. Kenapa? Karena si Joshua dipilih menjadi seorang pemimpin bukan karena kesepakatan antara Yosua dengan Musa, bukan kesepakatan antara Malim dengan Musa dengan Joshua. Tidak ada persekepakatan, tidak ada persekongkolan, tidak ada money politik untuk proses pemilihan Yosua menggantikan Musa. Tetapi benar-benar Allah lah yang memilih Yosua menggantikan Musa. Jadi memang proses pemilihan ini menjadi seorang pemimpin, dia benar-benar itu adalah keputusan dari Tuhan. Alani ikopos dorohani hala Israel di kepemimpinan si Joshua. Puasa debatado na memilit si Joshua. Nuaing nagabi tubuh suku-suku nima puasa masih Joshua na dipilih debata. Tadi do. Kenapa Tuhan harus memilih Yosua? Apakah tidak ada lagi orang-orang yang hebat di Israel selain daripada Yosua? Apakah tidak ada orang yang lebih tangguh, orang lebih pintar, orang yang lebih dari segalanya selain daripada Joshua? Pola ikut si Joshua dipilih. Tentu Oma Nagabe renungan dihita akamang dotaminang. Kenapa harus pilihan Tuhan jatuh kepada Yosua? Bahasa dang tuna asing. Bahasa dang tu pinoparnisi si Musa, dari do. Iya. Adong do aka pinoparni si Musa gudang.
nebui si piliton. Ya mungkin bisa saja kan seperti itu balas jasa Tuhan kepada Musa karena karena Musa selama ini sudah capek lah memimpin orang Israel ya, sebagai tanda balas jasa dia, maka Tuhan menggantikan ya anak-anaknya, kira-kira seperti itu ya bisa saja. Alai ternyata dang akas dan siang dang sian ianakon dang sian keluarga ni si Musa na dipilih di bata mengganti alai di doima si Joshua dong, sian suku na asing. Tentu pertanyaan kenapa? Jala ido alus ni turpukol dihita akamang dot taminang. Alus na apala takas didok di bagasa turpukon ima dia 10 aluido. Didok ala digo hito dini debatado si Joshua. Kalau nido alus na. Kenapa harus Yosua dipilih? Karena memang Yosua itu penuh dengan roh atau ruah atau roh Allah. Bahwa Yosua itu penuh dengan roh Allah. Jadi dang asal na dipilih debata si Joshua gabe sahala pemimpin daun. Tetapi benar-benar Tuhan memiliki pandangan yang lain. Memang sahala nama lo do si Joshua on ditikilah homar porang. Sahala na pemberani do yang go si Joshua on alai yang go pamerengan di debata dang alani gogona dang alani malona alai memang takas didok alasan tidak lain adalah alaga go todido ibana. Karena Yosua adalah penuh dengan roh. Itu satu-satunya alasan. Bukan karena dia hebat berperang, bukan. Bukan karena dia smart, bukan karena dia pintar, tidak. Tetapi dia adalah orang yang penuh dengan roh. Ado lapatanna digohi todina kaning dison di bagasa turpuk tahun. Molo didok lapatanna di si go todi si Joshua ima bahwa mengula dotor dini debata di bagasan nguluni si Joshua. Mengula dotor dini debata di bagasan nguluni si Joshua. Ukap dorohani debata laho mengula tod dini debata di bagasan nguluna. Sahala naolo dari mana dia jari debata. Sahala naolo dari mana ditogu-togu debata. Roh Tuhan dapat bekerja di dalam hatinya. Itu yang menjadi kehususan daripada Joshua sehingga dia harus dipilih oleh Tuhan. Karena roh Tuhan itu dapat bekerja. Boido mangula tod dini debata di bagasar rohana. Maka Tuhan harus memilih dia. Tidak ada alasan yang lain. Bukan karena dia pintar. Bukan dia karena kuat. Tidak. Tetapi karena roh Tuhan itu dapat bekerja. Boido mangula tod dini debata di bagasan nguluna. Tidak mungkin pasahaton di debata bangsona na belgai itu sahalak na solo ditogu di bata. Tidak. Dia Tuhan tidak akan pernah mau memberikan bangsanya bangsa Israel yang besar kepada seseorang yang tidak bisa diatur, kepada seseorang tidak bisa dituntun oleh Tuhan. Tidak. Tuhan tidak akan kasih kepercayaan kepada orang yang seperti itu. Tetapi Tuhan akan memberi kepercayaan untuk memimpin bangsanya adalah kepada orang yang benar-benar mau untuk dipimpin oleh Tuhan. Seorang yang mau untuk diarahkan oleh Tuhan. Jalabu itu berengota akka amang dot taminang. Bohado kisah perjalanan ningguluni si Joshua selanjutnya. Dia tidak akan pernah bertindak. Yosua tidak akan pernah bertindak kalau Tuhan belum berbicara. Itulah keunikan daripada Yosua di dalam kepemimpinannya. Nang nasolo imana, dang ngolo imana, nang pe merbisu imana, nang pe margogo imana. Tung na sojadi imana mangulahon ulon na anggo sojolo disuruh debata. Itulah kelebihan daripada kepemimpinan Yosua. Jadi molo tabereng sianon akamang do taminang marsiajar do sita sianon bahwa salah satu karakter utama sahala pemimpin adalah ketika dia mau untuk ditogu diarahon todini debata. Seorang pemimpin itu adalah seorang yang mau dipimpin oleh Roh Kudus. Itulah yang bisa kita pelajari dari nas kita ini. Bahwa karakter utama seorang pemimpin adalah dia mau dipimpin oleh Roh Kudus. Songoni ma'akamang dot taminang. Hatan itu hatan nabui. Ta pelajari sian turpuk nata jahon. Sonari di dia do aplikasi ado tona ni turpukotu tuhita sudi saluhutna. Di hasa sahur nito di perbadion. Akamang dot taminang
asa songon si Joshua odo dinalahu madalaton kepemimpinan na mana. Bahwa memang banyak tantangan na ikon adupanna. Bahkan godang hala Israel na mungkin meragukan kepemimpinan dia. Bohado si Joshua boy gabe sahala manggatihon si Musa ra mungkin marpikir do halak. Ala yang ko pamerengan ni debata tungasingdo tu si Joshua. Dilehot debata imana sada kepemimpinan ima ala memang sahala naolo do imana ditogu diarahot debata di bagasan nguluna. Itu yang menjadi catatan khusus kita pelajari dari nats kita ini. Dia adalah seorang yang mau dituntun oleh Roh Kudus. Asa songoni do nang kita di tonga-tonga ni parnguluat tonak kamang do taminang. Tutu gudang do akka tantangan, banyak masalah yang bisa kita hadapi di dalam kehidupan kita. Boido berengota di jolot tangadong akka masalah. Boido berengota di jolot tangadong akka persoalan tantangan yang harus kita hadapi. Maka bagaimana kita untuk menghadapi semuanya itu? Bahkan mungkin kita juga merasakan kita menilai diri kita, kita melihat kelemahan kita melihat kekurangan kita. Bohado boy tarbayanau, laho medalatoni sude. Tentu kita bisa berpikir, bergumul tentang kelemahan kita, kekurangan kita dan masalah yang kita hadapi. Tetapi di dalam Pentakosta yang kedua ini kita mau diingatkan, kita belajar dari nats ini bahwa ketika kita mau diarahkan oleh Roh Tuhan, ketika kita mau bekerja dituntun oleh pengajaran hikmat daripada Roh Kudus di dalam hidup kita ini, iko pos dorohata sudedo nabui taulahon, iko sudedo nabui tahamonakon, iko tahamonakon do sude akka masalah, iko tahamonakon do sude akka pergumulan na taadopi nang pesongon na taida borat akka pergumulan ini dijolotai. Tetapi kita percaya mengandalkan kuasa daripada Roh Kudus. Ketika kita mau dituntun oleh Roh Kudus, kita mau diarahkan oleh Roh Kudus, kita mau diajari oleh Roh Kudus, maka kita pasti akan survive, kita pasti akan selamat, kita akan pasti bisa melewati semuanya. Atong bohado hitalahu mamereng bahwa di batado uboto dia na dumenggan di bagasang ulutta. Kita harus percaya bahwa Tuhanlah yang paling mengetahui apa yang harus kita lakukan. Maka kita harus selalu meminta petunjuk pertolongan dari Tuhan. Iko say masihol do hita. Mangido panuturion ni Tuhani. Iko say masihol do hita. Tuhan ajari au batudu hotu au dalan si dalan aku. Iko songoni do hita madalani nguluta kamang do taminang. Kita mari minta petunjuk Tuhan. Kita selalu berdoa kepada Tuhan. Tuhan ajari aku. Apa yang harus kulakukan? Apa yang harus kuperbuat? Bimbing aku. Berikan kepadaku hikmat-Mu. Ikon songonido hita laho manguluhon nguluta di tonga-tonga ni portibion. Iko songonido hita marhapor siaon marhite to di perbadian na daong didirita asa taleho marohata uduk tu ulaon ni to di perbadia. Mari kita memberikan diri kita. Nga dilehot debata di hita ganu to di perbadia. Tinggal bohado hita uduk mangulahon holani nama akamang dot taminang. Surung-surung tado to di perbadia na pinasahat ni debata holani bohado kita mau untuk tunduk saja. Kita mau dituntun, kita mau diarahkan Roh Kudus di dalam hidup kita. Pos rohata, songo si Joshua on, molo gabe sahala na uduk imana di panogunoguan ni Tuhani, tangarong nasubui tarpatupai mana, tung songo dia beborak ni parporangan na dopan ni mana. Tentu demikianlah kita amanginang. Seperti apapun beratnya perjuangan kita dalam hidup kita ini, seperti apapun tantangan hidup kita, ketika kita mau dituntun Roh Kudus, kita mau dituntun oleh kuasa Tuhan, dangadong nasopatar patu pa debata di bagasang uluta. Amin. Martang yang mahita.